Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кукуруза но рапс 2020-тӥ арлы 1 миллион тонна йӧл кысконъя программаез быдэстыны юрттозы. Ижкарысь кун удысъя кун академиын та культураосты будэтонлы сӥзем конференция ортчиз. Кибашлыослэн элькун юртазы выль ӵектос борды басьтӥськизы. Со улсын шаерын керттӥськон уж азинтэмын луоз. Та нуналъёсы юртын «Шуныт тол» нимо адӟытон усьтӥськиз. Таиз ар Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы понна кык дано лыдпусъёсын кутске. Кивалтӥсьсы Флюра Чибышева 55 аресэ пусъе, нош ӝоген аслыз огазеяськонлы 10 ар тырмоз. «Интегральной» нимаськись тракторъёсты Удмуртиын таяз арын нырысетӥ кварталын бичаны быгатозы ни. Со сярысь вераськизы элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв дорын ортчем кенешонын. «Интегральной» тракторъёсты поттонъя ӵектосэз 2015-тӥ арын кылдытӥзы. Россиын сыӵе техникаез али уг лэсьто, соос гурт удысын гинэ ӧвӧл, сюрес, нюлэс но коммунальной возёсъёсын кутӥськыны быгатозы. Предприятие ванькужыменыз ужаны ӧдъяз ке, ватсаса 4000 пала ужан интыос кылдытыны луоз, пусйиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Чакламъёсъя, араз 10–12 сюрс «Интегральной» тракторъёсты кулэяськон вань. Проектэз улонэ пыӵатон понна Россия кивалтэт 14 миллиард манет пала коньдон висъяны чакла. Кукуруза но рапс 2020-тӥ арлы 1 миллион тонна йӧл кысконъя программаез быдэстыны юрттозы. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын та культураосты будэтонлы сӥзем конференция ортчиз. Ужрадэ пыриськизы тодосчиос, ёросъёсысь гурт удысъя управлениосысь ӧнерчиос, гурт предприятиослэн кивалтӥсьёссы, агрономъёс. Таӵе конференцилэн кулэлыкез валамон, шуо ӧнерчиос. Ваньбур поттонэз йылэтон понна пудо сиён дасян сӧзнэтэз рос-прос радъяно. Татын нимысьтыз инты басьтэ кукуруза. Котькуд гектарысьтыз трос но ӟечлыко пудо сиён басьтыны луэ. Берло дыре гурт возёсъёс сое будэтон борды ӵемгес басьтӥсько. Но одӥг культура вань куронъёслы тупаны уг быгаты, пусъё ӧнерчиос. Тани кукурузалэн, шуом, уг тырмы аминокислоты, протеинэз уг тырмы, а рапсын как раз со, рапс, это, протеинэз но и аминокислотаез но составез туж умой, и соос ог-огзэс ватсаса туж умой сиён луоз. Вавож ёросысь «Колос» возёсын кукурузаен рос-прос ужаны кутскизы ог 10 ар талэсь азьвыл. Миым та культура улэ 900 гектарлэсь трос музъемъёс висъямын вал. Сомында ик луоз туэ но. Рапсэн бусыоссы но арлы быдэ йыло. Тысьсэ басьто, со пайдалыксэ возьматӥз ни. Рапс кидысэз басьтӥськом палэнысь, вӧйзэ вузаськом, и то жмыхез луэ дунтэмгес, чем, шуом, палэнысь жмыхез басьтӥськом ке. 4–5 манетлы дунтэмгес луэ на ай. Нош если асьме рапслэсь лэсьтӥськом ке жмых, со трослы дунтэм луэ, кӧня ке поллы. Кукурузаен но рапсэн рос-прос ужаны кутскизы мукетъёсыз но кужмо гурт предприятиос. Со ваньбур поттон вылын шӧдӥськытэк ӧз кыльы. Вавож ёросын туннэ скаллы быдэ шорлыдын 21,5 килограммен йӧл кыско. Элькунмыя та лыдпус 15 котырын возиське. Собере ваньбур поттонлы уже кутэм коньдонлэн быдӟалаез но кулэсме. Табышез пусйымон. Конференциын эскерем ужпум меӵак герӟаськемын 2020-тӥ арлы 1 миллион тонна йӧл кыскон программаез быдэстонэн. Кызьы шуо калыкын, скаллэн йӧлыз кыл вылаз. Вылӥ ӟечлыко пудо сиён дасян трос ваньбурен берытскоз. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 9-тӥ тулыспалэ Элькун парламентлэн азьвыл чакламтэ сессиез ортчоз. Туннэ со сярысь пуктэт юнматӥз Кун Кенешлэн президиумез. Сессиез люканы ӵектонэн депутатъёслы вазиськиз Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Сессиын эскероно валтӥсез ужпум — Элькунлэн та арлы бюджетаз воштонъёс пыртон. Герӟаськемын соос куд-ог программаослы федерал коньдэтысь уксё висъянэн. Сое басьтон понна коньдонлэн ог люкетэз Элькун бюджетысь сётӥськыны кулэ. Президиумлэн кенешоназ озьы ик Кун Кенешлэн матысь дырлы ужан радэз юнматэмын. Соя каръёсын но ёросъёсын Кун Кенешлэсь нуналъёсы ортчытъян азьланьтэмын луоз. Элькун парламентын муниципалитетъёслэн нуналъёссы радъяськылозы. Туэ диспансеризацие пырисько 1927-тӥ арын но со бӧрсьы быдэн куинь ар ортчыса вордскем муртъёс. Кылсярысь, 1930-тӥ, 33-тӥ, 36-тӥ аръёсы но бергес 1996-тӥ арозь. Вазиськыны кулэ улон интыя поликлиникае. Одӥг адямиез но кужмысь уг каро, котькудӥз эмъяськонние ас мылкыд каремезъя лыктэ. Тодады вайытом, Россиын огъя диспансеризация 2013-тӥ арын кутскиз. Ужрад чакламын вал калык пӧлын секыт но кема кыстӥськись висёнъёсын курадӟисьёслэн лыдзы будэмен. Диспансеризация дыръя УЗИе ветло, со сяна анализъёссэ сдавать каро, ну, шӧдӥське. Валазы диспансеризация умой шуыса, диспансеризация дыръя диагнозъёс пуктыло, куддыръя туж пактос висёнъёс тросгес выявляться карисько диспансеризация дыръя. Шаерамы гурт эмъяськонниосты тупатъян-лэсьтон ужъёс азьланьтӥськозы. Туэ 30-лэсь ятыр фельдшер-акушер пунктъёсты выльдыны чакламын. Соос пӧлысь 22-ез 16 ёросъёсын ӵыж выль пуктэмын луозы. Программае тоже сюримы, куинь медпункт пуктом. Лудорвай туж вуж отын. Ленина и Банное. Банноын тоже туж вуж. Ленина тоже сыӵе, ваньмыз соос пулэсь лэсьтэмын. Ленинойын квартираен пуктозы. Милям каждый ар куинь пуктыны кулэ. Вавож шоръёзо школа 175 аръем юбилеезлы дасяське. Со дано лыдпус. Дышетӥсьёс но, пиналъёс нош тодазы ваё школаязы дышетскем но бӧрысь дано луэм адямиоссэс. Вавож школаын дышетскизы сыӵе дано выпускникъёсмы, кудъёссэ вераны луэ, со Фалалеев Фёдор Яковлевич но Чайников Григорий Леонтьевич, кудъёсыз сярысь туж трос вераны луоз. Фёдор Фалалеев — авиациысь маршал, нош Георгий Чайников — быдэс Россиын тодмо художник. Со сяна, вавожъёслэн мукетыз данъяськымон выпускниксы — со Кузебай Герд. Вордӥськем Покчи-Вуко гуртысьтыз Кузьма Чайниковез али Вавож школае, нош соку ай кык аръем училищее умой дышетскемез понна ыстӥзы. Татысен со калык творчествоен тунсыкъяськыны кутске, фольклорез люка. Кузебай Гердлэн улэменыз, ужаменыз школаын покчи классъёсысен ик тодматыны кутско. Бадӟым юбилей ӝытын дано адямиослы нимысьтыз саклык висъялозы. Ортчоз со 4-тӥ толшоре. Отчы вань аръёсы дышетскем улосчиоссэс возьмало. Туэ ар шаерысьтымы Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы понна кык дано лыдпусъёсын кутске. Кивалтӥсьсы Флюра Чибышева 55 арессэ пусъе, нош ӝоген аслыз огазеяськонлы 10 ар тырмоз. Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы шаерамы 10 ар талэсь азьло кылдӥз. Та дыр куспын со бадӟым мерлыко кужымлы пӧрмиз ини. Огазеяськон мыло-кыдо пыриське удмурт движениез пӧртэм улосъёсы вуттон, калыкмы пӧлы вӧлмытон уже. Нош «Ӟаныкай» ансамбльзы тросэзлэн элькун праздникъёслэн дуно кунозы. Камсьӧръёсты ас бордаз люказ но бинялтыса возе Флюра Чибышева. Мон кесак гинэ ыштӥ анайме но, атайме но, асам кылын кырӟасьёс, асам кылын вераськисьёс. И мыло шуныт-небыт кыл верась, шуд сӥзись. Ӧвӧл луы потӥз бере анай-атай, мон утчаны кутски калыке пушкысь. И со мыным сётыны кутскиз бадӟым шуд. Палэнэ кошкем адями одно утча чыжы-выжыоссэ, аслыз матын луись муртъёсты. Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзы но Башкириысь вуэм тросэз сяськавынъёсмы понна дорзы интыын. Мон лыктӥсько ке Камсьӧр удмуртъёс доры, мон сыӵе ас дорам кадь потӥсько. Мызгэн ке шудыны кутске, мон кырӟаны башласько, соосын ӵош, ваньмы ӵош кырӟаськом, ог кин одӥгназ пуксьыса уг кырӟа, кин ке кылэ ке мызгэн куараез, ваньмы ӵошен кутскиськом кырӟаны. Огазеяськонэ калык таӵе мылкыдын лыктэ кивалтӥсьсылэн Флюра Чибышевалэн ужзэ йыг-йыг нуыны быгатэмысьтыз. Та нуналъёсы Флюра Ахметовна 55 арессэ пусъез. Та аръёс ӵоже трос уж лэсьтэмын, нылпиос будэтэмын, внукъёс вордӥськемын, со вормонъёс вӧзын Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзылэн матэктӥсь юбилейзы нимысьтыз инты басьтэ. Собере юбилей пырыса, мон мукет гожез ортчыса, мон нош ик капчи мылкыдын, капчи сюлмын ветло, ужало шуыса. Но таязы мон паймисько, асьме организациялэн 10 ар тырме ини шуыса, со как будто ми али ужам 10 нунал кадь гинэ. со сыӵе ӵаляк дыр ортче. Со малы сыӵе ӵаляк дыр ортче шуыса верасал мон озьы дыр, наверно, что со, опять же, шуд басьтӥськод бере, со капчи мылкыдын мынӥськод бере, нокытӥз но солэн секыт уг поты со ужез калгем пумиськыны, вераськыны. Соин дыр со сыӵе дыр туж ӵаляк ортче. Флюра Чибышевалэн улэмез но ужамез тросэзлы адӟем карымон луэ. Александр Бекузин, Светлана Гибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Зарни Орда вакытысь манетъёс, ӟучъёс понна печатлам Китай банкнотъёс, немец концлагерьысь купюраос, тӧдьы генералъёслэн уксёзы. Вань та узырлыкез, нош со пӧртэм вакытъёсы ветлэм 1200 пала зэмос манетъёс но купюраос адӟыны луэ Ижкарын. Самарысь коллекционерлэн коньдонэн адӟытонэз усьтӥськиз. Интысь интые выжылӥсь адӟытон Россиысь трос кунъёсы вуылӥз ни. Ижкаре нырысьсэ. Солэн кылдытӥсез Владислав Студёнкин вера, та коллекция вылысь чакланы луэ быдэс историез. Кылсярысь, Россия империлэсь ӝужан но куашкан лыдъёссэ, эксэй вакытысь зарни, азвесь уксё, нош бумага коньдонэз быдэс искусство шуыны луоз. Революци бере поттэм уксё соос вӧзын чылкак начар адӟиське. Ачиз коллекционер пӧртэм дауръёсысь уксёез пичи дырысеныз ик люканы кутске. Пумен октэм ваньбурез сярысь бадӟым ивортон люкам. Уксёлы сӥзем адӟытонъёс Россиын вань, но соос одӥг азьын гинэ утисько. Таиз интысь интые мынӥсь-ветлӥсь. Со калыклы луонлык сётэ нимысьтыз кыдёке мынытэк коньдон пыр быдэс Россилэн азинскон сюресэныз тодматскыны. Кезьыт толлы шуныт дӥськут. Кибашлыослэн элькун юртазы выль ӵектос борды басьтӥськизы. Со улсын шаерын азинтэмын луоз керттӥськон уж. Та нуналъёсы «Шуныт тол» нимо адӟытон усьтӥськиз та юртын. Озьы ик кибашлыослэн юртазы люкаськемъёслы керттӥськонъя мастер-класс ортчытӥзы. Азьланьтэ Елена Егорова. Двух зелёных петелек достаточно мне. Я зелёную свободно отпускаю. 80-тӥ аръёслэн пумазы керттӥськон уж вуныны кутскиз. Соку завод, фабрикаос трос дӥськут поттӥзы. Нош калык ас киыныз дӥськут дасяны азьлэмгес луиз. Быгатӥсь адямиос керттӥськон сярысь тодазы вайизы, куке арбериос дунояны кутскизы. Выльысь басьтӥськизы виньёс но пӧртэм буёло сӥньысъёс борды. Кибашлыослэн элькун юртысьтызы ӧнерчиос выль проект малпазы, нимаське со «Шуныт тол». Ми малпаськом та направлениез поттыны выль уровене, со уже дизайнерский арбериос мед луозы, но солэн основе, шуод, в основе мед луоз традиционный арбериос. Та нуналъёсы кибашлыослэн элькун юртазы усьтӥськиз адӟытон. Пӧртэм ёросъёсысь вуттӥзы керттэм пыдкукъёс, изьыос но шарфъёс. Проектъя чакламын, ӧнерчиос ужало асьсэ ёроссылы тупась пужыос бордын, вашкалаоссэ улӟытыны выро. Собере пужыез дӥськут вылын возьмато. Оксана Казанцева пӧрмытӥз лигисьпу пужы. Вашкала дырысен ни сое кышномуртлэн пужыеныз нимало, утись пусэн лыдъяло. Мастер-классэ лыктэмъёс верало, керттӥськонлы тросгес саклык висъяло пенсие потэм нылкышноос, нылпиё анайёс. Егитъёс но бере уг кылё, туала пужыосын адӟем карымон дӥськутъёс пӧрмыто. Узоръёс разные, орнаментэн узоръёс, сяськаен узоръёс, там прямо кызьы палэзен лэсьтэмын, туж чебересь. Али куклаос ми лэсьтӥськомы, 150 штука, да ведь? И соревнованиос тани республиканский луозы ведь, кертто соос гуртазы кык пересьёс, ну, бабушкаос, может, пенсиын но ӧвӧл на ик, ызен шарфикен кертто, например. Керттӥськонлы сӥзем ӵектосэз кылдытӥсьёс оскыто. Таяз арлэн пумаз дӥськутъёсын бадӟым адӟытон радъямын луоз. Ӧнерчиос ёросъёсы нимысьтыз калыкен ужаны потозы, киужъёсты быдэстыны валэктозы. Озьы котькудӥз мылкыд карись быгатоз керттӥськон ужлы дышетскыны. Елена Егорова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матысь нуналъёсы МЧС-ысь ӧнерчиос улосчиосмес сюрес вылэ чакласькыса потыны куро. Куазь лымыялоз но пелляськоз, шуо. Синоптикъёслэн ивортэмзыя, шутэтскон нуналъёсы куазь туннэ кадь луоз, дырын-дырын лымыялоз но тол секундскын 13 метрозь пельтоз. Нуназе 14 градус котырын, нош уйёсы 16 градус кезьыт возиськоз. Руль сьӧрын ворттылӥсьёсты сюрес вылын мынон-ветлонъя куронъёсты уката но чакланы куро. Тани туннэ ваньмыз. Азьпалан шутэтскон нуналъёс тунсыко но пайдаё соос мед ортчозы. Ӟеч луэ.